Do you feel the vibes? Jumpa lagi dengan saya Dokter Sepeda 99. Hari ini saya akan memberikan tutorial atau review pada sebuah barang, yaitu hub free hub dengan merek Fresh, ya, hub free hub MTB dengan merek Fresh. Akan saya review dia menggunakan bearing apa, powellnya berapa. Nanti saya akan tunjukkan dalamnya ini. Oke, ini akan saya pasangkan nanti pada sepeda MTB karena dia akan upgrade. Oke, nanti akan saya lihat apa yang ada di dalamnya dan menggunakan bearing tipe berapa. Jadi nanti suatu saat rekan-rekan mengalami kesulitan karena di review ini menggunakan 4 bearing, dan akan saya buktikan dia benar menggunakan 4 bearing atau tidak, ya. Nanti rekan-rekan jadi tahu betul atau salah bearing yang belakangan ini. Oke, langsung aja menuju ke TKP dan ini akan saya bongkar. Jangan lupa tinggalkan like dan komen. Silahkan subscribe jika video ini bermanfaat, dan jangan lupa simak video ini sampai dengan selesai. Sampai jumpa lagi di tutorial selanjutnya. Ini suara jangkriknya, ya. Suara jangkriknya, dia menggunakan powell berapa nanti akan saya buka, dan dia menggunakan bearing berapa juga nanti akan saya buka semuanya. Oke. Ini mereknya, tipe bearingnya 6902, ya, 6902 untuk bearingnya. Ada 2 untuk bearingnya. Sekarang kita buka drivernya. Ini powellnya ada 3. Powellnya ada 3. Dia persis sama dengan punya Novatec maupun Free, ya, hub merek Free, Novatec, dan ini juga hub Fresh. Dia sama, powellnya sama. Dia menggunakan diameter per 1 mili. Oke, sudah terbuka, ya. Sekarang akan saya buka untuk driver ini. Driver ini dia menggunakan berapa bearing? Oke, kita lanjut. Kunci yang digunakan adalah kunci L, ya. Ini kunci L nya, ya. Sekarang kita buka. Betul menggunakan bearing yang sama, kode yang sama, 6902. Ini ada 2 bearing, ya, ada 2 bearing. Jadi dia benar. Kita review di sini pasti ada 2 bearing. Ini juga kunci L nya sama, harusnya kunci L yang sama. Oke. Dan
Untuk penggantian bearingnya, saya juga mempunyai banyak ya untuk penggantian tipe bearingnya. Ini dengan tipe bearing yang sama. Ini 6902 ya. Nanti apabila rekan-rekan mengalami kesulitan atau tidak bisa mendapatkan bearing ini, saya selalu mempunyai stok yang banyak. Oke ya. Nah, ini betul bearingnya banyak, kita pasangkan lagi aja. Untuk melakukan penggantian bearingnya sama seperti tadi aja. Tidak sulit dan sangat mudah. Kencangkan kembali ya, sudah kencang. Nah, kemudian kita masukkan drivernya ya. Oke. Suaranya tetap mantap. Dan kita pasangkan kembali. Oke, betul hub race menggunakan 4 bearing dengan satu ukuran, yaitu 6902. Terserah rekan-rekan mau beli yang RS atau SS atau yang ZZ. Itu dari kode itu adalah kualitas dari bearing tersebut. Oke, terima kasih rekan-rekan telah menyaksikan video ini. Semoga bermanfaat bagi rekan-rekan yang akan membeli hub race maupun akan melakukan perbaikan. Kami menyediakan part yang dibutuhkan. Oke, sampai jumpa lagi. Salam sukses.